amaraso ya Yesu. Na umutima wakwirabuzwa amaraso anaweza. Amaraso ya Yesu. Na umutima wakwirabuzwa amaraso anaweza. ndazi ukuntu nakuze iyo ataba amaraso ya Yesu ndazi ko mba narapfuye. Amen. Haleluya, haleluya. Mana ishimwe cyane. Nagomba ndabasabe ko twakoranye mu itorero ry'Imana mwe muri ngaha kubw'amaraso ya Yesu mwegere ngaha. Amen. Haleluya. Uyu ni umugoroba special. Haleluya, haleluya. Hari wari uvuze ngo numva igihinda mu ijuru.
ngo bariko barampamagara. Amen. Haleluya. Haleluya. Twakoranijwe n'izina rihambaye. Amen. Ndagusaba wegere hano. Icyubahiro cyawe wegere hano. Amen. Haleluya. Ndabasaba umuntu wese ahaguruke. Amen. Ndagomba Amen. Kubw'icyubahiro cy'Imana. Haleluya. Haleluya. Kubw'icyubahiro cy'Imana. Amen. Imana rudasumba mudasubirizwa. Amen. Duhaguruke tuyishimire. Amen. Ndadufite imitwaro, ndadufite ibibazo, ariko we don't care. Ntacyo bitwaye. Dufite Imana ikora. Amen. Iyaturemye ntabwo yihenze. Iyaturemye atwishushyanije ko. Ndagomba tuyishimire bene data. Haleluya. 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 Bene data, nibyo umuntu ashaka guhororokerwa mu masengesho. Ariko ndabasaba ikintu kimwe. Ntuze wibagirwe na rimwe. Ntuze wibagirwe na rimwe gushimira Imana. Haleluya. Haleluya. Ibi ndababwira si bifatano bifite ko inahe nanje. Amen. Haleluya. Nta muntu n'umwe yaje ngaha adafite Imana yo yamukuye, kuko aha ni muri ruhunga. Haleluya. Haleluya. Abaruhutse. Haleluya. Haleluya. Dushimira Imana. Ndagomba dufashe n'akarimba kavuga ngo shima Imana umutima wanje, shima Imana uwakubatuye, shima Imana uruwe rudahemuka, shima Imana. Amen. Haleluya. Nacyo umutima wawe urakubwira amaraso ya Yesu igiciro kirutira ibindi biciro. Amen. Haleluya. Ugomba gusa neza ja muri Yesu. Amen. Haleluya. Ugomba gusigwa neza ja muri Yesu. Amen. Uhamagare w'icyaha gihugu cyakure kandi kiri hafi cyo ku mavi. Amen. Bene data ndagomba dushimira Imana bose. Haleluya. Ndagomba ushimira Imana basi. Urabo kumwakuze, urabo mwakuranye, urabo mwiganye, urabo mwagendanye,
urabo generasiyo yawe, urabo imyaka umaze, basi wishimire Imana. Haleluya. Ndasabye imitwaro umanza uyishyire ku ruhande. Amen. Haleluya. Kuko ijambo ry'Imana twama twumva, ijambo ry'Imana rirambwira ngo Imana iri inyuma y'ijambo ryayo, irishigikire, iriherekeze, ibitangaza n'ibimenyetso. Haleluya. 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 Ndagomba twishimikije izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Dushimire Imana nk'abadopfejo. Haleluya. Haleluya. Ushobora kubireka uno munsi ukarara mu buzima ariko sibyo mwifurije. Amen. Haleluya. Ndagomba dushimire Imana twibutsa urukundo yadukunze. Ndagomba dushimire Imana twibutsa amahoro yaduhaye. Amen. Ndagomba dushimire Imana muri bijya bike by'iwawe wibuke gushima, wibuke ngo Mana warakoze nubwo ntarasubizwa, nubwo bijya wabikoze, nubwo bitarabikora, uracyari Imana. Amen. Haleluya. Mana turagushimiye mutanga ubuzima. Mana turagushimiye mutanga ubuzima. Ni wenyine ufite ijambo rya mbere n'irya nyuma ku buzima bw'umwana w'umuntu. Mana ndagushimiye kuba ndiho, kuba ndigaho kwa kino gicaniro, si amashuri nize, si uburanga, si ubwiza, ariko ni urukundo rwawe, kuko wowe Mesiya ntagutora, ntagutoranya, urazi ubutoni. Ntabugirira neza umuntu kubera iyawe, ntabugirira neza umuntu kubera intara yiwe, ntabugirira neza umuntu kubera iyo avuka. Mana ndagushimiye wowe ukora ibitangaza, wowe utangaza itangazo umuntu agatangara, wowe uravuga kandi bikaba, kandi ibitekerezo birakomera. Mana ndagushimiye wino generasiyo ko nkiriho, Mana ndagushimiye kwa runo runganywe ko nkihari. Ndagushimiye wa Mana wazanye kumusaga, ndagushimiye wa Mana wanguye birimani ukaza hano mu gisagara. Wa Mana urakomeye, wa Mana ugira neza. Ndagushimiye Mesiya mungaruri ubuzima wampaye. Ndagushimiye Mesiya hari indwara z'ibyaduka, hari byinshi byanondeye, waramfukavutse, warandengarunuye, warangijije, warankuye mu bandi. Mana urampagurusa none Mesiya. Ndagushimiye ku byo wankoreye Mesiya, ndagushimiye ku by'ishingiro washyize hano, ndagushimiye ku ishingiro washyize hano. Wa Mana ugira neza, ukora nk'Imana, uravuga nk'Imana, nawe gitangaza ibitangazo hano, nawe gitangaza itangazo hano. Mana birakunda ere guhiteka urakiza. Mana ugira neza. Mana ndagushimiye, ndagushimiye ku ngabire y'ubuzima, ndagushimiye kuno mugoroba habwa icyo kuri Imana ikomeye mu izina rya Kristo Yesu twizeyemo. Amen. Haleluya. Haleluya. Uwumva atagwaye ntiyicare, uwumva atagwaye ntiyicare, turagomba gusenga. Amen. Amen. Ijambo ry'Imana ryambwiye ngo amase ku mugoroba Imana yagenderera Adamu na Eva. Amen. Mana yabagenderera ikabaganiriza, natwe turaguma no mugoroba mu ijambo ryayo Imana ize kutuganiriza. Amen. Haleluya. Haleluya. Kukayaga kuko mugoroba. Amen. Niyo umuntu atangura meditation, nta muntu amedita mu gatondo. Amen. Ku mugoroba niyo umuntu atangura kumedita cyane. Ibiguriye cyane muri Aziya, ibihugu bya Sri Lanka, ababudisiti barakunda kumedita cyane. Amen. Ariko natwe turaba meditateri. Haleluya. Ifarasa kiraje none. Haleluya. Natwe ndagomba wiyumvire ku rukundo Imana yadutunze. Amen. Ndagomba usengane nanje ushireho impamvu uno munsi kuba ngaha kwawe no mu muhombo. Amen. Kuba guterana kwawe utari ngaha umuhombe kuri wewe. Amen. Muri ibyo yavuze neza ngo Mana yacu twarakubona, nawe ari ukuntu wabonye Imana. Amen. Haleluya. Turagomba no mugoroba kakayaga ka meditation. Amen. Natwe kaduhuhuti. Haleluya. Haleluya. Turagomba no mwanya Mwuka Wera niyo yazi, natwe adukorera, twakoranye. Amen. Bene data, Imana kugira ngo isobanukirwe umanza ukikora mu by'amashuri wize, iby'amasiyansi ugashyira ku ruhande, hama ukemera gukora kwa mpemu yera, akakurongora, akakugida, akakurinda kandi akagukontorora. Amen. Haleluya. Haleluya. Kuko iyo hindutse urahindukira ugahindukiza abandi. Amen. Haleluya. Aho mugomba kuruhuka. Amen. Twagiye mu isi kugira ngo turonke amahoro twanywe inzoga. Amen. Twagiye mu isi kugira ngo turonke amahoro twanywe itabi, ariko Yesu yatugiriye neza. Haleluya. Haleluya. Mana yadukuye kure bene data. Amen. Nta bintu byinshi nagiriyemo, ariko nanjye ndari mfise ibibazo. Amen. Uvuga ngo ndari mfise ikibazo, kandi nawe urakizi kugifise. Amen. Haleluya. Amahoro tuvuga kuri Yesu
ushobora kunezerwa utanyoye, ugatamba utanyoye, ariko aya mahoro y'imwe bene data dukomere Imana amashyi. Haleluya. Nshobora kubivuga no bitahure, ariko ngaha hari umuntu ijambo ry'uno munsi riko rirarondera. Amen. Kuko ndazi neza twese dufite intahe. Amen. Kandi izi ntahe tuzikoranirije hamwe twese twubaka ubwami bw'Imana. Haleluya. Haleluya. Amen.